Dia juga ngajarin yang lain sih. Oh iya? Dia ngajarin lagu-lagu India sama film-film India juga. Masa sih? Iya. Kok sama ya? Saya demen banget sama film India. Oh iya? Apalagi kalau Anita Bachchan. Anita Bachchan. Jogetnya kan. Cita-cita saya tuh pengen punya gedung bioskop India. Itu juga cita-cita saya, Kong. Makanya saya kerja di production house. Ah, cakep, cakep. Oke, sip. Ntar ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mohon maaf, Bapak ini siapa? Dari tadi to foto. Ada perlu apa sampean? Saya kebetulan orang PH, Pak. Orang PH, no? Orang gila, Din. Bisa. Bukan. Maksud saya PH itu production house. Iya, saya lagi hunting. Saya lihat rumah ini cocok banget untuk lokasi syuting gitu. Ada syuting, no? Ada artis, Din. Rame, rame. Iya. Mohon maaf, kami berdua ini petugas keamanan di RT sini. Jadi kalau Bapak perlu foto-foto di sini, harus izin sama kita berdua, ya kan, Dok? Kalau begitu, saya mohon izin, Pak. Diizinkan. Oke lah kalau begitu. Terima kasih. Satu, dua, tiga. Siapa ini? Ini ada apa nih? Hah? Ini namanya Cing Harun, orang yang punya kontrakan di sini. Cing, ada tamu dari Mbok Dasen Haus. Lu nggak mikir apa ya? Puasa-puasa begini aus-aus nih. Bukan house yang itu, Pak, tapi production house. Mau ngapain dia? Mau. Begini Cing Harun, saya mau minta izin sama Cing Harun untuk memakai areal kontrakan Cing Harun untuk lokasi syuting sinetron Ramadan. Saya sudah... Kagak bisa! Kagak bisa syuting-syutingan. Orang kalau dipakai syuting, entar kabel malang melintang, ngeganggu orang jalan, paham lo? Belum lagi banyak orang yang nonton, nanti musola gua kosong. Tapi Cing Harun, ini saya bayar. Cing Harun minta berapa? Lu mau bayar berapapun, gua kagak mau. Tapi Cing... Kagak pakai tetapi, lu juga minggir, oh sana. Kagak, kagak. Pakai air. Ini. Kalian teh saya cari-cari kenapa ada di sini? Kan saya suruh kalian berdua patroli di sono, no. Malah di sini. Coba jelaskan ada apa, ada apa? Maaf, Rete. Sebelum kita pindah patroli, Rudin mau ngasih tahu, mau lapor. Kita kedatangan tamu dari Empok Dasen House. Oh, rencananya mau syuting di areal kontrakan Cing Harun. Tapi Cing Harunnya ndak mau, Prete. Saudara, masalah perizinan serahkan sama Margoni, pejabat RT Republik Indonesia. Dan mengenai perizinan, biar saya yang berdialog dengan Cing Harun. Ya, saya mah yakin Cing Harun teh akan setuju lokasi ini, rumah ini akan dijadikan lokasi syuting. Dan masalah kontribusi dan retribusi perizinan, serahkan pada saya yang atur. Oh, itu soal gampang, Pak. Ini kartu nama saya. Waduh. Kalau begitu saya permisi dulu, mau pamit ya. Terima kasih, Pak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kirain duit. Permasalahan ini harus kita bicarakan, kita adakan dewan rapat terbuka dan tertutup di pos ronda. Oke lah kalau begitu. Nuri, bagaimana kamu? Ih, gimana ya Pak RT? Kalau Nuri sih agak-agak nggak yakin. Ini, tidak yakin bagaimana? Kan tadi teh semua kita bahas. Iya kan, iya kan? Iya. Kalau kontrakan Cing Harun teh mau dijadikan tempat lokasi syuting. Tuh, Pomomo saja sudah kepengen. Ditawar jadi artis, begitu kan? Iya Pak RT. Si Amir sama si Tuti nanti teh bakalan senang. Karena banyak anak yang bakal kumpul nonton syuting. Tuh si Juni, nanti teh dia bakal ngerjain tugas kuliah hukum penyiaran. Kalau Brudin, nih sama si Mugino, dia mah Dapat bonus. Bagaimana? Apa kata saya semuanya? Wah, saya cuma dapat bonus lagi Pak RT. Nuri, kamu teh kepengen untuk meluaskan jaringan bisnis laundry kamu. Iya Pak RT. Tapi kan Pak RT tahu engkong orangnya tambeng ya. Mana ngerti dia kalau kita bilangin. Alah, itu mah gampang. Biar saya yang maju duluan nanti. Jah, kagak salah Pak RT yang maju. Engkong ngeliat Pak RT dari radius 5 meter aja udah enak. Ini, saya ini teh sebagai pejabat RT Republik Indonesia. Saya punya wewenang untuk bicara sama Cing Arun. Apa kata Pak RT aja. Rada. Iya, Pak RT. Maju, pantang mundur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Maafin gua kagak sengaja. Iya, maafin gua ya. Naon maneh seseria? Tadi kan Pak RT udah dibilangin. Ini mah sekarang namanya Pak RT yang tambah. Puas ya, puas ya. Pejabat RT ditertawakan puas. Ah, jangan ngambek Pak RT. Sok maneh Nuri, kamu yang maju. Tenang. Sama cucu pasti nurut. Iya, Coba, ayo. Coba, Dik. Sabar ya. Ayo Nuri, kamu pasti bisa. Ya. Bismillah. Dik. Lu kudu mandi. Ah, lu bilang, weh, weh. Enak aja lo, enak aja lo. Mandi. Tiap hari juga mesti mandi. Kang, paling Kang capek deh. Dari pijitin dah, biar nggak bakal pegel ya. Nur, engkong mah ngerti. Biasanya lu kalau mijet engkong pasti lu minta sesuatu kan? Jangan suudzon, Kang Harun. Begini, biar Nuri aja yang mandiin si Bobby. Kong kesian, ah panas-panas, mendingan bobo ciang, Kong. Udah deh, mendingan lu ngomong mau apa? Jadi nggak enak nih kalau gini nih. Begini, Kong. Kan nggak ada salahnya nih kontrakan kita dijadiin tempat syuting. Apa lu bilang? Syuting? Kagak ada syuting-syuting. Oh, terus si Bobby ayo ajarin ngomong dah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Kagak. Ya Allah, beneran tambeng dangkong dah. Ya udah sana lu. Jangan mau ya Bob ya. Kagak, Pak. Kagak, Mak. Kagak mau. Kumaha, no? Bisa. Ayo dah, sekarang siapa lagi yang berani maju? Ah, masih ada satu senjata pamungkas. Betul sekali. Merayu hati. Ini. Saya tidak setuju. Tidak setuju. Siapa lagi Pak Margo? Cuma Pak Mumu orangnya demi kepentingan bersama. Tenang aja Pak RT. Saya selalu profesional kok. Tahu Pak RT, kan tahu kalau engkong bisa melelehnya cuma Pak Mumu doang. Tas dulu. Alhamdulillah. Cing Arun. Kalau lo mau. Tumben nih, ada apa? Ini Cing, Aye bawain racikan terbaru Aye. Pokoknya Cing harus coba, pasti enak. Waduh, kebenaran. Gue belum makan. Nah itu apa? Maksud gue belum makan 2 kali lagi. Cing, Iya. Encing kan orang yang pertama nih yang merasakan racikan terbaru Iya. Aye, ya kan? Sebagai tanda terima kasih Encing sama Aye, Boleh nggak Aye minta satu aja permintaan? Cila, Mu. Pokoknya apa yang Mumu mau, apa sih yang kagak boleh? Pasti bisa lah. Kalau begitu, Aye pengen tempat ini dipakai buat syuting. Boleh kan? Waduh, bagaimana ya? Gimana, Cing? Boleh dong. Masalahnya orang film egois, ribet. Wah, rame nanti. Justru entu, Cing. Semakin rame, semakin banyak yang beli gado-gado Aye. Nah, siapa yang jual gado-gado buat buka puasa? Cuma Aye kan, Cing? Ya, Cing ya? Gimana ya? Iya dong. Ya udah dah. Kalau buat lo sih kagak apa-apa dah. Alhamdulillah kalau gitu ya, Cing. Ntar ya, Cing ya, kalau ada sutradara yang ngelirik Aye dan ngajak Aye menjadi artis, pokoknya jasa-jasa Encing gak akan Aye lupakan. Oh gitu maksud lo? Nih. Kagak jadi dah, kagak ada syuting-syutingan ya. Kagak kalau maksud lo kayak begitu. Gua tarik nih omongan gue yang tadi tuh ya. Dah, kagak jadi. Astagfirullahaladzim, anak kelakuan. Hei, bangun! Ini waktunya sholat. Ayo. Hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Dek, tunggu sebentar. Begini, ngomong-ngomong situ belajar azan tuh di mana? Yang tadi, Kong. Iya. Dari bapak saya, Kong. Oh, iya. Cakep suaranya. Dia juga ngajarin yang lain sih. Oh iya? Dia ngajarin lagu-lagu India sama film-film India juga. Masa sih? Iya. Kok sama ya? Saya demen banget sama film India. Oh iya? Apalagi kalau Anita Bachchan. Anita Bachchan. Jogetnya kan. Cita-cita saya tuh pengen punya gedung bioskop India. Itu juga cita-cita saya, Kong. Makanya saya kerja di production house. Ah, cakep. Oke, sip. Ntar ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ngomong-ngomong, situ kerja sama berdua sama yang tadi? Oh iya, itu teman kantor, Kong. Oh, iya. Iya. Kong, aku duluan harus pergi dulu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngomong-ngomong sebentar. Udah dapat tempat buat syutingnya? Belum sih. Ya kalau gitu gini aja deh, besok situ balik lagi, ntar saya pikirin dah, ya. Ah, yang bener, Kong? Iya. Serius, Kong? Serius. Yes, makasih ya, Kong. Iya. Makasih, Kong. Iya. Duluan ya. Iya. Ya, misi ya. Are. Wah. Oh. Kayak begitu itu, baru begini. Production house itu? Iya. Gantengnya begitu? Lah, gantengnya juga saya, Cing. Bukan gantengnya, azannya bagus. Kalau Nuri mau sama dia, gua izinin dia mau syuting pakai tempat gua yang mana aja. Hah. Bener, Cing? Iya. Oh. Kagak! Pokoknya nggak bisa. Enak aja Nuri disuruh pacaran sama orang yang belum Nuri kenal. Pura-pura kek, mau beneran kek, ogah pokoknya. Pokoknya Nuri belum mau kawin. Nur, ini tuh sifatnya sementara. Selama syuting berlangsung aja. Setelah itu syuting selesai, pacaran kontrak selesai. Tapi pura-pura aja, Dek. Jangan beneran. Ini, itu betul Nuri. Tidak ada salahnya kamu dekat sama dia. Itu akan membuka kesempatan untuk memperluas jaringan bisnis kamu. Ya udah, iya. Nah, sekarang tugasnya Pak RT untuk menghubungi Asada Entu. Tanya aja sama orang PH nomor HP-nya. Kalau coba kita ya. Jadi semuanya beres. Betul, betul.